Dipu ward number creep lika parlo rong tharve rong jangphong lapen Joy Singh terona rong kachelenga towar kaselama menpen 1,98,58,000 atangka Karbi Anglong Autonomous Council EM kache rong pipia sopo contractor puru terang kibuk labja phan kamatha Dipu rong tharve rong jangphong lapen Joy Singh terona rong kachelenga towar kepathi thuji pupen towar mesena phita 2019 and 20 Surihini Rakresir Capen Inko Yaninkana Parman SOPD G scheme pen 2.5 km atowar kaselamji aphan contractor puru terang aphan pilo Bonta contractor puru terang pen laso atowar ka patang pithek thedara job rongara ratung pen aning kithi aning kipung chepaklangpon Karbi Anglong Autonomous Council CM ningkemia joksi labang so atowar nang pilo Bonta asai ke klema bang phumate contractor kahino daga joini non pu angta nang patang pibedel labang so phuthak contractor puru terang aphan rong arapen kaching kida mahup nil tumaphan nang ke pachini dona tenke sungrong hang asopo amarjit ronghang power of autonomy chetok ek lopu nasi nili responsibilities kalilo lake amarjit ronghang si lang nang popuse nang thatun rong Puru terang pen amarjit rong hangang bong BD kanglim claim si 1,98,58,000 atangka withdraw that pen amarjit rong hanga sopo abang BMW agari chenam detlo Amonit ladaka kengpak nang chibi bepin lapen asai sitami patang te pin pensi atangka sitami choen detlo Sitami komat si labang so asai ke claim contractor ma la abang si labang so atawar nang patang hidek nang ji pusi rong ara ratum pen ningje Nali rong tharwe via rong jangphong lapen Joy Singh teron hodak DMG road laso akam kapatang te aningkan do piglo lake laso a contractor ke lake puru terang kache EM kache rong pipi asopo puru terang anke laso order ke ka sanction ke 2019-20 non angli tum langoi kosoning kan non 2022 that means 19 20 21 22 non anta puru terang napatang te Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapen PWD EM atumpen prabjin pen puru terang aphan license in than ponang jiputa ke hang padopon Nili nang tuning rila arlengethe atuma phan CM khai Tuliram Ronghang PWD EM Horen Singh Be nang litum tong sekot pen CM sir puru terang aphan alaisen in khan noi Assam Karbi Anglong long blacklist binoi lason si laso puru terang along akaprek kam patang tepen lason ingkan phon ingkan thok ke claim Lasilabang so towar non Karbi Anglong Autonomous Council kilik aprang nang patang pipe pulote rong tharve rong jangphong lapen Joy Singh terona rong along ke election campaign wanglong le lapen vora mata jobji pusi rong ara tumpen ningji ni tum batai dampen nili tum ladek taso ke dam bahin pensi bang EM sar pusi tambe hala so hut taso towar nang pipon iglo nang pipon pen nang selam sitambe sekem krong sido lapen heno ne pin lang lasi hala so heno ne pin pensi je tuwar pat heji pura ladak non GCB pen nang pasur plin iglo pasur de pen aphi non ningkan ge thompli dopo non putok sitame taso towar nang selam bige nang patang ige News report Longsolar Inti Karbi Anglong Live